Bütün Qırım Tatar halqıma uzaq Çin memleketinden selâmlar yollayım. Can yüregimden Ana tili künü ile sizlerni hayırlamağa isteyim. Ana tilimiz, ecdatlarımızdan qalğan bir emanettir, bu sebepten keliñiz onı qorçalayıq ve yaşatayıq. Ve menim hayırlavlarıma başqa millet vekilleri de qoşulmağa istey. Keliñiz olarnı diñleyik. 大家好， 我在中国， 祝克里米亚母语节快乐！ Ana tili künü hayırlı olsun! अस्सलाम वालेकुम मेरा नाम सलमान है और मैं पाकिस्तान से हूँ आज मैं क्रीमिया और क्रीमिया की आवाम को उनके कौमी ज़बान दिन पे मुबारकबाद पेश करता हूँ Ana tili künü hayırlı olsun Ассалому алайкум, номам Баҳодур, аз Тоҷикистон мешам. Аз номи мардуми тоҷик мардуми Кримро бо рӯзи забони миллӣ табрик мегӯям. Ana tili künü hayırlı olsun. Hallo almal van Krim. Ek wil julle gelukwens aan julle taaldag. Ana tili künü hayırlı olsun. ყირიმელთა დღეს გილოცავთ ენის ეროვნულ დღეს. Ana tili künü hayırlı olsun. Körgenimiz qadar, er bir milletniñ öz tuvğan ana tilleri bar. Bizimki ise narday nazik ve şerbetday tatlı qırımtatar tili. Ve onı qayb etmege bizim aqqımız yoq, aziz semetdeşlerim. Ve men bellesem, bundan soñ kelgen sözler qarardan ziyade olur, Ana tili künü qutlu ve hayırlı olsun!